Ase amarieta ngoroku Jacqueline Moraa Kiriago, oyo na omochokoro one nairete nyagetari, omwana oyo na eriogo ndire oro naetwe korwa natumetwe korwa riatumetwe korwa Nairobi, Kenyatta Hospital. Nkaretera omonyagitari o Keumbu, nkamweresa buna omwana oyo akoba, nkamotebia bono eriogo eri eriachire, egere tochengi ase eng'encho riria ntorochi echengi. Akabwata agantebia agantebia, moe siringi mia tatu ankorere service, nkamotebia sawa, agantebia agantebia reta omwana, nkabwata omwana, nkareta esindani, agasoyia ase omokia, akabeka eriogo esirenji, akabekera omwana. Ekero abekerete omwana oria one eriogo, amobekerete eriogo rikaenda rionsi pi omwana agakenda. Amanya kong'aina omwana orarire, eriogi erire, omwana oyo ararare mpaka mambia, akamanya goteba ng'a nabete omwana oyo overdose, nari achagete gonsaba naende chidocument ase chirikire, egere arigererie, aonchore omwana akamorusia koboko ase namobwatete, akamobeka egetanda igoro, akamorusia egetanda igoro, naende agantebia bwata, ekero abwate agasoka ake igo naende akairana. Ante bono okomoira nyagetari town, abetwe naende eriogo rinde, eri rinde richie gopoisa eriogo eri nabete overdose. Agansokia igo, ngaika nchera, nkaboria bono naki ngochi koeresa omonyagitari o town, nki nkomotebia. Nkairania omwana oito arenge nere, nkamotebia genda akorikere, ekero tokoira omonyagitari o town, amanye ng'a inde nki amokora omwana. Egento amorikerete na eriogo riria rioka amobetete, agantiga nkabogoria egetondo gochia town, ngoika town, ngoika town omwana akwete, abanyagitari ba town bakabwata omwana, bakamobeka ekeregita egetanda igoro emesa igoro, bagantebia ekero namotebetie omwana one naende abetire overdose, naende agangania agantebia yaya eye ne reaction, andi ang'aina, agantoma ecard, nkagenda nkagora ecard, ngocha nkanyora omwana one omborire korwa aria ase namobegete, kera omonto ansonchete, nkamoboria ng'ai kwambekera omwana, onde taiyo ogontebia, ng'ai mwambekera omwana onde taiyo ogontebia, ngachiera omonyagitari oria nareretie omwana, nari nachete nkamoboria ng'a nkwang'irere omwana, akang'ira ase amosiekerete akwete gaki abisetie omwana one egetambaa. Omonyagitari oria nere obetete omwana one esindani agakwa, akamoba akamobeta eriogo rietaneti gaki, gaki omonene one namanyete. Ngoroku Julian, Julian Kiriago Moraa, oyo na omwana one okwete, Teddy Nyandusi, naende tokomoroka Tyler Nyandusi. Inche bono ngoteba, tiga omwana nare ana omwana one narare na omorembe. Ekero twarenge Kenyatta omwana achagete kogunsa tokorwara bosa igo, toka tokaba referred gochia Kenyatta, konya Kenyatta, nabo omwana azideti twakonya kogwa okogwoka, bakamorikera ache achake kwenda clinic, tokaratangwa eward ewi ewi chiwiki ibere, tore nere chiwiki ibere. Omwana one, omwana one nabo nkomorora ng'a nabo are buya, kaigwa chinsa chinde omanye goaka nse, omanyete bagantebia omwana oyo ogo, na endurume lakini endurume eye aa, tari endurume ya kawaida eriete mwana oyo. Bagantebia lakini rende riogo bakondikera, nabo rigokonya omwana takogwa rioka rioka. Bagantebia amatuko agaeta abere atato tari kogwa, bakanditebia bono nchake kwenda clinic onde ochekiwe. Nkagenda ka, nka nkaenda tukaenda nyomba rende, koirana toka toka rituko riria tokarika date nine twankwana Kenyatta, date nine egaika tukairana Kenyatta, ri botuko bwa date eight bogokira date nine omwana nagwete mara seven, Nkagenda nyagetari nkaboria gaki iyee, riogi eri mong'ete mwana one ndiri gokonya mwana one pi, mwana one bado agasete korwara tindikorosia equeen ero. Nyagetari bagantebia bono kende nkere toragokonye, aya amariogo tokorika ganya komoa echange netoke. Inche nkarema ng'a omwana one natoke natware echange, tokaigwa toka bagantebia bambeke eward nkabatebia mokombeka ward timbwati besa nonye na esiringi, timbwati besa ngobaakana bono iga. Bagantebia ni sawa nkaenda ka. Na riria mba tata bang'akerete esimi bagantebia, ng'iche gusii, omwana na nabo na eweather egochengi. Ekero nachete gusii ngaika amatuko atato akaera, nachete date twen na date 11, amatuko atato akaera omwana are buya, ngateba bobe, onye na eweather ya Nairobi amo nkomokora ogo iga. Amatuko atato koera omwana naende agachaka agachaka kogwa, bono akagwa akogwa mara seven kawaida tu, riogo bado nagasete koegwa. Ah ngaakera tata omwabo omwana nkamotebia omwana oyo riogi ndiri gokora gasi, otakoirana Kenyatta obaborie ndi oki baratochencherie rikonye omwana. Nabo achiete ororo akanyora omonyagitari omogusii o eclinic ya abana, akamotonya erio okonywa riasinyire bono tiga tomorikere edosi eng'ao eywo akobeterwa. Aya, bono agantebia omorike omochencherie amariogo. Kinde gusii ere nairobi are agantomera amariogo aye korwa nairobi agantebia aywo bono, ira omwana akore atongerwe equeen. Omwana amatuko ataerete, mbuya omwana arenge, omwana orenge gochesa buya. Bakairete nyagetari nabo tore na omwana, omwana orenge gotara, ogonya kondangeria mama mama, arenge buya. Tokamoira rende nkaenda nkamorora nyagetari nkamoeresa buna omwana arwarete, nkamotebia kera egento, lakini ntachieti gosaba document arigereria nki omo eripoti nki omonyagitari oria arigete. Egento antebetie gioka, beka mia tatu koboko nkobekere omwana riogo, nkamotebia sawa. Ngaakera mama esimi nkamotebia omonyagitari otebire mia tatu akobetera omwana riogo, mama agacha rende. Ekero tore mama nabo achete akasiba omwana egloves iga iga, akamotonga akamobekera elaini, akaanza komwekea dawa. Hiyo kumwekea dawa mtoto wangu alistruggle, alisumbuka sana, nikauliza daktari ona vile mtoto ameturn mdomo black, akaniambia ng'a hii ni reaction, hii ni infection ya hii dawa. Mtoto wangu alilia, alilia, hiyo dawa ili syringe ikaslide kwenda next, venye ilislide huyu mtoto akatulia kidogo. Daktari akaniambia nimshike at least nimpembeleze hiyo dawa iishe. Nilimshika venye hiyo dawa iliisha, mtoto wangu alinyamaza, alinyamaza akaniangalia, aliniangalia, akaniangalia, mtoto hakuongea. Hivyo ndio mtoto wangu alikufa. Kutu anatuambia tufanye mtoto hivi, koro mwana iga, koro mwana iga, kumbe omwana one achete, mwana otari gokwana akamiamia, omonwa okaba omwamte, nkaboria mama, mama omwana one naki achenche iga, ng'a eyio yane ereaction ya eriogo erio. Nari bono inche nsogete ng'a agochaka komboria ng'a chidocument chiria chia omwana, chiripoti chia omwana ng'ai chire agochaka kotabataba gochia abwo. Ng'ende isiko goaka esimi, ngasoka isiko ngachia goaka esimi, omonto namanyete nangwakera esimi ntaimogeti, ng'oe naye mama nere nkorera are, agosinyire ng'ai agochia, nabo omanyete atebia ng'a twende ji twendeee Ivaro town. Bono ngasinywa kitoko ntabwati kende, hivyo ndio mimi ilifikia mtoto wangu hadi akakufa. Sasa mimi sijui kitu tu nasema kama ameomba msamaha, kama haikuwa intentionally ni sawa, lakini kama ilikuwa intentionally atakaa punished. Mungu wako, acha mtoto wangu arest in peace. Ase amarieta nkorokwa Stephen Kiriago. Inche nde esokoro ya omwana, buna omong'ina nakwanire aa, nabo ang'akete esimi igoro, ekio nabatete omwana kare buya nka, omwana akaenda keumbu, naende mbura nyagetari achia korwariwa, iga are goansa eria esindani entang'ani, ake igo kinde ase chineti abwo ki basinarenge egasi, bakore esimi ng'a omonyagitari obetire omwana esindani, na omwana ofaintire. Nkamotebia rende bono abwo kora ki, nyagetari mbare abwo tiga bamorwarie. Ekero narwo, ake ya kabere, ogontebia ng'a omwana okorire ki, omwana osirire, nkobwata ngomanya gochia bosongo, nkanyora rende bamobekire abwo ase ekwende ya mochari, naende ekwende ase emergency, nkonya bamosuti egetambaa, bagocha bakomobekera bakomobisikera egento abwo, tokombwata tokomogacha mochari. Igo ngoteba iga, ase emedia ngoteba iga, abanto baminto, gaki ekero mokonya nyagetari, tiga nyagetari baminto, banyare korigereria omonya omorwaire, bataramorwaria. Tibakoboria ebinto korwa magega ekero kwarwarire omonto, kwamanya koboria ebinto korwa magega yaye chidocument korwa magega, gwatang'ana koboria, chidocument chiatang'ana motwe, ekero kwamanya ki omonto oyo arwarete kwamanya komorwaria. Igo intwe ntwaenda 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 mpaka keumbu abwo, twanyora omoadmin, nara ntwamorwaria nakwana, nasaba amabera, amabera aya agosaba, intwe toramotigere nyasaye, abwo toramotebia ng'aki mabera ki ayagosaba, ere abwate mabera ki agosaba, aye nabo twamotigera, gocha ase enka eye, ntobwate amayianda, na omwana oyo omochokoro osirire, na omwana one omoke nabwate amabera oywo omoiseke omonene, igo ntobwate amayianda ase ekenyoro kiane ekegima, igo togotebia omonyagetari oria, gaki osabe nyasaye, akwabere, erio nyasaye nere orakwabere, amabera aria gwasaba, tiga anga torore amabera ki gwasaba, mbuya mono. Inche namwabo. Ntangorokwa Elizabeth kwamboka Maronga. Oyo ogosirete nomo nomochokoro one, omwana omosubati ominto, aye aitekire aitekire, togotigera Nyasaye, omonyagitari oyo igo okorete iga twamwabeire ase eng'encho intwe ntori na kina toramonachere, ere bweka buna atebire nagosete, tiga asabe amabera mpaka ase Nyasaye, Nyasaye amwabere, korende togosaba abanyagitari baito, ekero twachire ase enyagitari. Tema gotoboria nonye na emiaka yaito nere enga tobwate, tema korigereria buna bono abana ebing'were bitamaeti gokwana, buna bono omochokoro oyo one orenge omoke otamaete gokwana, tema gochungusa mono egento keria gete omorwaire kwamanya komorwaria. Igo omonyagitari amabera aywo gwasaba, oborie Nyasaye akwabere ase eng'encho intwe tari intwe torakwabere, ase eng'encho intwe ntokwabera omwana oyo oito takoboka, aye bono saba amabera, Nyasaye agokonye akwabere mbuya mono. Ase amang'ana ng'a Josphat Okemwa, oyo Kebunde, oyo ase na omochokoro one. Twagoteba ase eng'encho omochokoro oikire korara, naaa kero kende twensi buna oyominto aike goteba, ekero mwachire nyagetari, mwaraeresa ng'aki ng'aki mo motorwarete, egere totarabetwa esindani. Na omonyagitari oria tokomosaba ase eng'encho asabe amabera, naende tachairore kabere goetania ase omwana oyo, naende mambia intwe naende toigwe ng'a naende onde nere obeire igo. Igo bono asabe amabera, amabera aye tiga asabe mpaka igoro onsi nyasaye amwabere, na intwe twamwabeire ase eng'encho nigo.